Is mise martí mo chafuil ó Áras Mhic Reachtain agus tá mé freigrach des an scéam a thugann takeíocht den na Gaeilge. Le 3 bliana anuas chur Foras na Gaeilge níos mó na 1.8 milliún euro den néisiacht ar fáil duine ar fud na tíre. Tá na Ionaid Ghaeilge aontaíonnta tábhachtach mar gheall ar na seirbhísí chuireann siad ar fáil de phobal na Gaeilge agus mar gheall ar an atmosfér a chruthítear spásailte do dhaoine Gaeilge úsáid. Siaim na scéama seo na muoinú a chur fáil de phobal Gaeilge le codú lá init a arbeirt leis an teangaí a chur chun sin. Tá in anéistia seo Áras na Gaeilge aontaíonnta tábhachtach dúine go dtí glunne lansan a ré leis an obair a dhéanamid ó thaobh pobal Gaeilge a thógáil agus seirbhísí takeíochtaí teangaí a chur fáil. Béim agus muid a taispint na bailí iontathe a bhfuil na hinit seo chur na Gaeilge chun sin. Seo, Scéal na nGael.